Mayap a yabak pu. Pagmulan tane pu ngeni kaniting aldo ing kekatamu pung nobenang pamagsadya para king kapiasan ning kekatamung patulunan balen, i Santa Monica. Talakad tamu pu. Balikdan ing aklis mi, o pasinta ming Santa Monica, ituru mu king ikeng apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kanupan na San Agustin, bilang king O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu king ing sala, masalang kapanayan mi. Balikdan ding aklis mi, o pasinta ming Santa Monica, ituru mu king ikeng apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na pekiramdam ka, basta king pena, king kasasabi na talangana. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu king ing sala, masalang kapanayan mi. Balikdan ding aklis mi, o pasinta ming Santa Monica, ituru mu king ikeng apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pitakas ning balen mi, balen Mexico karaturan mi, kapayapan ngan sa magari, pamikalugutan ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu king ing sala, masalang kapanayan mi. Balikdan ding aklis mi, o pasinta ming Santa Monica, ituru mu king ikeng apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku, ban ing agkas ning asbuk ku ing kapurian keka. Kapanisian. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbidkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, lungsopan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangakumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasa't pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ika bie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Iya nasa. Panalangin aldo-aldo kang Santa Monica. Itangan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu. Uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios. Karing kalulung mabibingbing ampong penganak, a mangawaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu, king e la mawili king kaparangalan a kapadang bina ring kayanakan at ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua. Antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Iya nasa. Panalangin king mumunang aldo. Kasalpantayanan nang Santa Monica. Itangan pu. Maligayang indung Santa Monica ang kekeng pintakasi, uli na wari pu nitang matibe mung kasalpantayanan. Ibat pa king kayanakan mu, king bage-bage a makarakil king Dios. Inya sa't pignasan meng tintunan ing kabanalan. Ba ming apanginuan itang Dios, a ibatan ning bie tamu at ning e gana-gana. Panigapu mi pu keka, king yawad mu ke sa king Dios, mabie kasalpantayanan, at misna king dapat a mayap. At ing bie mi at asal, a kabage na sa ning kasalpantayanan a itinanan. Iya nasa. King katahimikan sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan, king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Pamupus a panalangin. Ita ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka. Ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sana ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu. Ingat ketang anak ka pa, kabanalan penintun mu na, menilag ka king lilisyan, ketang king kaladwang makasira. Ika ing uliran da, ding anak king kayasalan da, panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Inyang medalaga na ka, kaingatan dinyag mu pa, mainging matimtiman ka, at mapamintung alang kapara. Alang e magmulala, ing asal mung tutung mapala. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin na, panalangin mu ke sa Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa Indu ming Santa Monica. Anak mung i Agustin, king Dios ing apit nyari. Manyawad yang malarin at king Iglesia sumuyu yari. Sakripisyung alang kaparang para keya dinaun mu ya. Panalangin mu ke sa Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa Indu ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniti pung mumunang aldo ning kekatamu pung pamagsadya para king kapiestan ning kekatang patulunan balen i Santa Monica, iyabe tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu ding kekatamu pung sponsors, ni Sister Ning Torres, Mr. Federico and Mrs. Ana Marie Dizon, Mr. Joel and Mrs. Mary Lee Manalang, Kurtlin Manalang, Mr. Florante and Mrs. Lady Borgoño, Mr. Ray and Mrs. Emily Herrera, Mr. Danilo and Mrs. Zenaida Bautista, Mr. Roberto and Mrs. Irene Capulong, Rosana Aguas, Anti mu rin ding magpasalamat la naman di Jose Pepe Hizon, Chris at Rona Gomez. Para king aldo dang kebaitan di Father Aymard Ocampo, Rosalina Malyari, Angel Baluyut, Mateo Drake Sibok, Nathaniel Luis Main Rivera, Rainiel Trixie Tulio, Eduardo, pasalamat na namang Eduardo and Mila Maniti. Special intention nang Rosana Aguas, Adela Gonzalez, Remily Sagum, Mojica and Doktora Onet de Guzman, Renzi Malyari, Love Dons, Doktora Adang Manalo, Emilio Simbulan, Kimberly Tantiatco. Para king speedy recovery da Julieta Narciso, Fernando and Tess Harjolin, Mar Dual and family, Bea Ramos Candelaria and family, Ian Manalang and family. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Domingo Junior, Agapito, Conchita, Elizabeth, Andre, Elisa, Consolacion, Norma, Candelaria, Denosito, Felipe, Ernesto, Fernando, Levi, Odimar, Clarence, Rosario, Julia, Alex, Adriano, Allen, Telmo, 9 days, Duman, death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Antimurin, pasalamat la naman di Remio Galang and family. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverend Father Ignacio Carlos. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Indung mapamintu king Dios, king siwala na mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu king ing sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu king ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Kalupa nang San Agustin, ibilang mu ke ing anak mu, king kayapan mu ke ihanan, king lupa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king ing sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu king ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king palausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang bingin na, isintas a mibabat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king ing sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu king ing apusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ikang pintakas ning balen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapan Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran a kapatad kang Kristo, ban maging karapat-dapat tamu ngan magmasusi kareting banal a misterios, ganakan tala saguli ring kekatamung kasalanan at ipanyad talang kapatawaran. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pampatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O mayupayang Dios, kapilan man malugud a Ibpa, ing kekang pamaningat, mirakal lipat ning angganan da ring lahi at bansa, painturu king pusu ring sablang mabie. Iti ngan aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Hukum. Ding sablang memalen ning Siquem at Bet-Milo, mitipun la king siping ning sagradung dutung a ensina, at karin de gewang ari i Abimelec. Inyang abalita nang Jotam ing milyari, minukyat ya king bunduk ning Gerizim, at karin king taluktuk na niti, nganang kinulisak karela, "Makiramdam kayu kanaku, ikayung memalen ning Siquem. Magkang makiramdam kayu king kekayung Dios. Kanitang misan a panaun, mitipun la ring dutung, ban pilinan de ing maging ari da. Ngara king dutung a olibo, 'Ika ing mag-ari kekami.' Dapot nganang mekibat ning olibo, 'Lakwan ku wari ing laru a paglanya ra karing ari at karing tau ban manimuna kekayu?' At ngara ring dutung king higera, 'Munta ka keni, at ika na ing mag-ari kekami.' Dapot ngana ning dutung a higera, 'Lakwan ku wari ing yumu ku at ding mayap kung bunga ban manimuna kekayu?' Ngara ring dutung king ubas, 'Munta ka keni, at ika ing mag-ari kekami.' Dapot ngana ning ubas karela, 'Lakwan ku wari ing kakung pamangawang alak a babie tula karing dios at karing tau, ban manimuna ku kekayu?' Kanita, ngara ring dutung king tanaman a masuksuk, 'Munta ka keni, at ika na ing mag-ari kekami.' Nganang mekibat ning tanaman a masuksuk, 'Nung talagang buri yu kung maging ari yu, munta kayu keni at salilung king lalam ning anino ku. Dapot nung ali kayu, mikaluku la ring sanga ku, at silaban na la ring dutung nang sedro ning Lebano.'" Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, ing kekang sikanan babie tula karing ari mu. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Matula ya ing kekeng ari uli ning sikanan a mipagkalub keya, o Ginu. Matula yang e mu nanu king tagumpe a pigkalub mu. Pigkalub mu ing nasa ning pusu na, e mu pigkayit ing aduan ding labi na. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Pigdala ming mangayap a bage, pitunganan me king koronang dalise gintu. Bie ing inawad na keka, at keya pigkalub mu bie makaba at alang angga. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Meging maragul ya't marangal uli ning saup a kekang pepabal keya. Kaya bintun mu ligaya at kamalan. Pigkalubanan meng kanuanan a alang kapupusan. Masaya ya uli ning atyu king kekang arapan. Ginu, ing kekang sikanan babie tula king ari mu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, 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 oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pengaku, at pawangang mayap ing dapat na. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ing kayarian na ning Dios, kawangis ne ning metung a tau, atin pitamnanan ubas. Linwal ya abak a maranun, ban manintun, aupahan nang magobra king kayang pitamnanan ubas. Kaybat nang mikasundu king upa metung a denaryu patingapun, pepapuntalan na la king pitamnanan nang ubas. Linwal yang pasibayu inyang mag-alas 9 na ning abak, at minta ya king palengki, at disnan na la ring mapilan a katau, talatalakad karin, alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu naman makipag-obra king pitamnanan kung ubas, at dinan da kayung sapat a upa." Minta la karin. Pasibayu yang linwal bandang kaugtuan aldo, at bandang alas 3, ibat meugtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5, inyang linwal yang pasibayu, at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Bakit sisiran ye ing patingapun keti, ala kayung daraptan?" Nganang kinutang karela. "Kasi pu, alang mananggapan obra kekami." Ngarang mekibat, "O, nung makanyan, munta kayu at magobra kayu king pitamnanan kung ubas." Inyang mabengi na, ngana ning makibandi king kayang katiwala, "Ausan mu la ring magobra, at bayaranan mu la king karelang upa. Magmula ka karing tauling meyakwa, itauli mo ring minuna." Inyang linapit la ring meyakwang magobra itanggat panapun, tinanggap lang manunggal a denaryu. Inyang ding minunang grupu, ila ring linapit, isipan da, tanggap lang maygit. Makanyan mu naman, tinanggap la naman manunggal a denaryu. Inyang tinggap da la reti, migreklamu la king makibandi. "Metung la mu pung oras megobra rening tauling mekipag-obra," ngara. "Bakit pekilupa yu la upa kekaming magobrang patingapun, mibat a king pali na ning aldo?" "Aba, abe," ngana ning makibandi king metung, "e ra ka piperwisyan, e wari mekipagkasundu kang mibayaran metung a denaryu, ali ka? Tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa mu ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri ku daptan karing kualta ku? Ngan magkagalang, mangalalu ka mu, uli na ning maganaka ku. Kaluguran a kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu ngeni king homilya. Kaluguran a kapatad kang Kristo, kanitang Domingo, ing kekatamung pigmasusyan, ya pin ing Assumption into Heaven na ning Birhen Maria. Assumption. At ining Assumption na ini, ya pin wari itang tandem, mother and son tandem, a mikit o mitagmu king banua. Nya king pamaitas na banua ning Birhen, disan ne ing Ginu karin. Makanyan ya mu naman ing kekatamung pagsadyang pagmasusyan ngeni, mother and son tandem la naman, i San Agustin ampo i Santa Monica. Mu pin, e ya asabi tamung highway ing pamamunta king banua, nune dinalan yang dakal a detour, dinalan yang dakal a kasakitan, dinalan yang dakal a sumbagal, bayu la mitagmu rening miinda. Uli na mu pin, kaluguran a kapatad, balu tamu nung nanu ya klaseng tau i Agustin, nyang e ya pa santo. Pekamasanting diling asabi mu kang Agustin, marok yang tau. E ya marok a tau nune tiktak ya karok a tau. Inya naman, siguru nung mabie ya ngeni, ketang depatan nang ita, metokang ne, miligpit ne. Pero makanyan ya ing kasaysayan nang San Agustin. Angga pin ketang kapamilatan na ning sakripisyu, kapamilatan na ning lua, kapamilatan ning panalangin nang ima na, bagya-bagya, ditak-ditak, migising ya, tinggap ne ing sala na ning grasya na ning Ginu. Angga pin ketang puntu, o yan, migsantu ya, meging San Agustin. E ya ordinaryung santu, nune metung ya kareng matinding santu na ning Santa Iglesia. Karin, kaluguran a kapatad, ing ausan kung tandem. Kanitang Domingo, mother and son. Ngeni naman, mother and son, i Santa Monica ampo i San Agustin. Kaluguran a kapatad kang Kristo, king sulat nang San Pablo, sasabian na kekatamu, pakapanabili na, mangadi kayu ngana, parati kayung mangadi. Pray, pray always ngana. Nanu man ing kabilyan yu, nanu man ing daraptan yu, mangadi kayu ngana. I-establish yu ing kekayung pamiugnayan king Ginu. Uli makanyan ya ing pangadi, makipagrelasyun ka king Apung Ginu. Inya makanyan ing depatan nang Santa Monica, mu pin metung ya mu ing asabi tamung kayang pakisabi, metung ya mu ing kayang intensyon. At sana iti, na sana ining anak nang pasaway, maging mapamintu ya, maging banal ya. At o ita ing pangadi nang Santa Monica. Kalambat a panaun, nung e ku magkamali, 18 banua bayu ya migbayu i San Agustin. Pero inyang migbayu ya pin, kapamilatan na ning panalangin nang ima na. O yan, kaluguran a kapatad, ing pamagbayu dadala na king kabanalan na ning Santa Iglesia. Kaniting ebanghelyo, ikit tala reni, nung ketang ing kayarian na ning Dios ngana, kalupa ne ning metung a taung ating pitamnanan ubas. Abak a ranun, kinangwa yang mag-obra. Sabi na, "Sige," ngana, "mag-obra ku keta kanaku, dinan da kayung metung a denaryo." Bandang alas 9, linwal ya, ikit na keng palengki, talatalakad la, Alang gagawan yu ken, ngana, o talatalakad kayu. E kasi pu, ngana, alang manarkila, alang mabie obra kekami. O nung makanyan, ngana, munta kayu naman ketang kanakung pitamnanan ubas, karin kayu mag-obra. Anggang alas 12, anggang alas 3, anggang alas 5. Anggang alas 5, ita pin, itang tauli, nyanyang babie na da ding upa, megumpisa la kening tauling dili, papunta king mumuna. Ating problema, ing tinggap na retang mumunang megobra, mibat la king pali na ning aldo, ngana kene, kalupa nya mu ing itang king dinatang yang alas 5 na ning gatpanapun. Kaluguran a kapatad kang Kristo, makanyan ya i San Agustin, late comer ya. Sinabi na ning Apung Ginu wari, "Oy, Gusten, nang gagawan mu king bie mu? O sasayangnan mi mu, o talatalakad ka ken, gagawang mapanako, mapagdilensya, mapalpipate." O ita, kayang gapin ketang bandang tauli, "Sige," ngana, "munta ka ketang kanakung ubasan, karin ka mag-obra." At o ita, kaluguran a kapatad, tauling dili, atamu ken manu. At mimanu ya i San Agustin. Uling mekapagbayu ya, meging santu ya, at meging talapanimuna ne ning Santa Iglesia. Metung yang doktor na ning Santa Iglesia. At makananung milyari iti, kapamilatan naman, kaluguran a kapatad, ining panalangin na ning kayang ima. Nya, karing panaun a iti, asabi tamu, ing focus karin yang ima, nung nanung depatan nang Santa Monica. Pero maging laganap mu naman ining leksyun a tuturu na kekatamu. Iya pin itang palaging manalangin. Nasabi na ning Ginu, aku pin, "Pray always, pray without ceasing." At makanyan ya, kapatad, ing depatan nang Santa Monica. Kalambat a panaun, e ya mesira lub. Kalambat a panaun, e na sinabing, "E na ku pakiramdaman ding Apung Ginu." Kalambat a panaun, e na sinabing, "Matudtud yata ing Ginu." E na sinabing, "Absent ya ing Ginu." Nune, nandyan lang, atyu ya ken ing Ginu, panayan na ka, pakisabian me, pakisanmetung ka kaya. Nukarin, kaluguran a kapatad, ing leksyun a babian na kekatamu ning mumunang aldo na niting kekatang nobena. Ing focus kang Santa Monica, ampo nung nanung depatan nang Santa Monica para makonberti ya ining keyang anak. I San Pablo, sinabi na mu naman, "Be imitators of me," ngana, "as I am an imitator of Christ." Pakiapusan yu ku, ngana. Uling yaku, pakiapusan ke mu i Kristo. O ita mu, kaluguran a kapatad, ing paralan para maging santo. O ing depatan nang San Agustin. Tinuki ya kang Kristo. Pekiapusan ne i Kristo. Inya asabi tamung meging aliwa yang Kristo. Ausan tamu, alter Christus. Aliwa yang Kristo. O sabian ta no, meging Kristo ya ketang kayang pamirapat-dapat. Inyang migbayu ne. Kaluguran a kapatad kang Kristo, o yan ing inspirasyon, o yan ing amun babian nang ning aldo iti kekatamu. Pray, pray always. E ko paisira lub, nune siguradung pakiramdaman at pakibatan na ning Ginu ing sablang panalangin. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Manalangin tamu king malugud a Ibpa a mipmung kayapan a lub, makiramdam karing panalangin ding kayang anak. Ginu, mipmung ganaka mu lang pakiramdaman ding kekaming panalangin. Ginu, mipmung ganaka mung pakiramdaman ding kekaming panalangin. Para king maglakbe iglesia, Ban ding keyang galame manatili lang patutu king pakakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipnung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing pamuntuk ding bansa, maging tapat la sa lub king karelang kasuyuan at obra, para king ikakayap ding sabla, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipnung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing anggang kayanakan a lalaki at babai, ban mibie-bie lang dakilang pamibie-bie, agpang king turu nang Kristo, at e agpang karing paralan ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipnung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king kekatang kapamisanan, ban nung makananung tinanggap tang mangayap a bage ibat king Dios, makanyan tala naman sanang idake ding keyang kanuanan karing kapuspalad kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mipnung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, itatag me sana ing kayarian mu karing kekaming sarili, at pagkaluban mu keng makaintinding matinding pusu, ba ming akilala ing kaburian mu, at arapat ing ikatula mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magmalyari tana pung magpilak king libutad. Ala na ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ing kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngan pipagala ding kekami ngan kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka la sanang katula. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ing kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Manalangin tamu ngan, kaluguran a kapatad, ban deting kekatamung ain, kalugud-lugud lang matanggap arapan ning mayupayang Dios. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpang Miglalang, tanggap me sana iting kekaming sakripisyo, anting metung a banal a pamilibayan regalo, kapamilatan ning pamidaun mu king bie mu kekami, tanggapan mi naman sana ing kalam ning kekang sarili. Aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat, matulid, sukat makabus ing pasalamatan da ka, O Ginu. Uling king lugud lelangan me ing tau, king ustisya naman inatulan me, king pakalulu inatbus me. Uli nita, kambe ding angeles, arkangeles, ngaming kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Sablang kabanalan, ita pagparalumpu mi, pabanalan mu no sa deting ain kaslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari la maging katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne iti karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne iti karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para keka at para karing sablang tau, ban ketang patawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Masaya tang ipasiag ing misteryos ning kekatang kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampan da la king arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba mi naman paganwa mu, na ikami ngan sana makinabang king katawan ampon dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa, ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispos, pari, magpari, at ing magobra para king kasalpantayanan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mebie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu na sana pu king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan maging karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe ding apostoles, ding sablang santos at santas, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kayabe ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, manalangin tamu ngan, mipmung kapanaligan at lugud king Ibpa, ketang panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babigtan kekami ing kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang bie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ibie taya ing kapayapan king metung at metung. Pamiyabe ning katawan taya. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan. Oyni Jesus, ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamu itang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, at kumayap na ku. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karing atyu ya ing Dios a malugud. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karing atyu ya ing Dios a malugud. Lugud nang Kristo, titipun na katamu, kaya magsaya at tumula tamu. Igalang ya't luguran ing Dios a mabie. At ing parang tau king lugud a dalise. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karing atyu ya ing Dios a malugud. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karing atyu ya ing Dios a malugud. Inya sa karing sabla tang pamitipun, ing pamisagsagan e ta nanayun, paginakit pa de kamatuknangan sa Kristong Dios, pusan tamu iti ang nasa. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karing atyu ya ing Dios a malugud. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karing atyu ya ing Dios a malugud. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose, itangan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpang malugud, kapamilatan na niting sakramento, gagawan mu kaming metung kang Kristo. King lalung pamakiwangis mi keka keti king yatu, makaperake na ke man sana king ligaya na karin banua. Nung nu ya mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na katamu ngan sana ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Daun tana ing misa, me tamu ngan king kapayapan at pamag-ingat. Salamat king Dios.